Онтон ол этиҥ эппин маһын ылан аҕам ол от охсордо кэллэ телеграммалаах куттаммат киһи өлүөҥ этэ диир иннэ киһи өлөр диир уонна кылгыбар өлөр диир этиҥ охсуутугар бу күп-күөх телеграмманы аҕалбыт срочно диэннэ уонна бу кэлэр бөөлөктөн түөрт километрдээттэ кэллэ сыйга аҕалан биирдээт бардыбыт хассын барар булдунна ханна диибин манна быйыл рабочай диэм этэҥиннэ үөрэххэ баратын өйгөдө Ити этиҥ маһаттан билиэн масло тоҕону үлтүстэн тутта Дина хайдыбы синнен көйгүлэ тала тааһын булуо этиҥ тааһын. Иидьибат уонча метр иидьибат Ол маһын иллэтийдэн. Браконье диэтэр бу маайт. Ол барарбытыгар Якутскайга институкка киирэргэ иккис спортивный разрядтары киин ылаллар диэн. Спортивная книжка оҥорбуттара второй спортивный разряд диэн. Ол спортивный разрядына киирэн туттарсан институкка киирдим. Онно ровно киэһэтигэр пинигин байбал кэлбитэ, уонна үөһэ Бүлүүттэн мэнэ балетка кэлбитэ. Үһүөн онус кылааска то сборга биир кылааска үөрэммиппит Чурапчыга. Онно кэлэн көрсүспүппүт. Эрдэ ким тиийбит этэ, аҕыйах хонук иннинэ Рукавишников Виктор Виссарионович. Баатаай уола эмиэ бииргэ Верханскайга өлөн түөттэ тустубуппут оройуон күрэхтиитигэр иккитэ кини, иккитэ мин кыайбытым. Икки иккигэ счеттаах. Оо, онньонон бары көрсөммүт онно дьэ үөрэххэ киирэн төрдүөн үөрэнэн Байбал үс тыллаан дойду олимпийскай чемпион буола үүммүтэ. Оттон Рукавишников биһигиттэн аан бастакынан молодежка хойуу чемпиона, Европа серебряный призер буолбута молодежка. Онтон трамбалынан Украина түөрт тылда чемпиона буолан урайбыта. Хэмэнэ балетка эмиэ Советский кубогын иккис призера улахан дьоҥҥо серебряный уонна туох Украина икки тылда чемпиона буолан баран эмиэ ыаллан тугун бырахпыта дьарыгын. Наубускалан, перегрузкаланан. Михаил Васильевич, дьэ бу алтыс Советский Союз норуоттарын спартакиадатын туһунан сиһилии кэпсии түс кимнээх кытта тустубуккунуй, хайдах тустубуккунуй? Мин онно миигин туохтан армия олус балыылла буламмын 75 сыллаахха Узбекистантан туһуннарбыттара. Военный билеппин Узбекистанга тиийэн бэчээт туруоран Узбекистанга олус балык курдук Узбекистантан тустубут. Украинаттан Харитонюк Анатолий Сергеевич диэн мин постоянно противник тустубута. Мин тиийэмин уже иккитэ миэстэлэспит тустуук, иккитэ кылгыдьас саанан да. Ол Украинаттан тустубута уонна Азербайджантан Европа чемпиона, Союз чемпиона Африка дьиэм тустубута. Онно дьэ финалга диэри барыларын кыайталаан биһи үс почти тэҥник кэлэн сиппит. Онтон мин Рафик Гаджиевы аҕыс түөккэ кыайан иһэн бүтэһик уона күн даҕаалтыган иккиэн көбүөр захватка охтубутугар ол аана түөрт балл диэн суох Аам улахана любой бросок үс баллаҕын билдилэр. Ону отуттан тахсан мүнтэ көбүөргэ этии кэнниттэн туран ыра тохтотон чаан оросута түспүттэрэ. Ол түмүгэр впервые истории борьбы түөрт баалы биэрбиттэрэ Гаджиевка. Тода иккиэн охтубута дьиҥинэ иккиэммитин билиэхтээтилэр. Ону хайдах Европа чемпиона, Союз чемпиона ханныгара Наабыйын кыайыа диэннэр. Аҕыс түөккэ кыайан истэҕинэ аҕыс аҕыска оҥор. Ол аны ничья диэн баар. Ничья оҥорбуттара. Онтон кимниин киирэбин? Анатолий Харитонюктун, Украиналыын. Онно ол тустаарар этапына миигин кэлэннэр спорткомитет председателэ КГБ генерала Баха диэн киһи кэлэн, уонча киһи кэлэннэр Төгүрүйэммэ эмиэ тарбахтара. Биэньэ квартира биэрэбит. Армияттан бүтээкин диэн. Уонна би Анатолийга биэр диир буолтара. Схватканы. Ону мин оччолорго билбэппин квартира иннинэ. Эттэм миэ дуҕалаха дойдуба дьиэм баар аҕам диэтим. Таҥара былыргы диэн дьиэлээхпин мин онно онно армията барыам диэн ыртам. Хаалаттан өйгө дуох. Инньээнэн ол хаалар хаалар булаабын инньээнэн. Армия ону тустаммыт түөрт үскэ кыайыыны Харитонюкка биэрдилэр. Тэҥ тустууга оннуттан дьиҥинэн мин туох бар этэ. Ону эмиэ от чааҥыра этиимэ киигэнтэн кыайыыны киниэ биэрэннэр. Кини чемпионнүүр, Гаджиев иккис, мин үһүс буолабын. Мин дьиҥинэ ол Гаджиевка иттимэт уонна Харитонюгу табалыйбатахтарыттан мин чемпионнуохтаатым. Чемпионат мира Байбалбын тустуохтаах. Байбал 75 лааха бастакы тустуута Минскэйгэ бастаабыта. Мин тустубатаҕым. Барбата. Онон хааттыбыт тустууга. Ону улахан ибээс билсии. Олорон мин онно оччолорго схватканы Харитонюкка биэттим да толору үһүс миэстэ. Кыайдахпына бастыыбын. Кыттардахпына дааны үһүс эбит. Ону аахпаппын. Кыайдым эрэ бэйэм бастыыбын диэтем кимиэ председательгэ. Уонна барыларын үс буква үтэстем. Иннинэн биир ылыбыа биир да сборга аллыбатам Украина. Туоратаасыттара. Генерал КГБ председатель спорткомитета Бака диэн мин үс букваны үтэстем. Ньээнэн чернай спиэккэ киирэн. Дьэ көбүөргэ бииргэ тустаайдан Сапенян улаханнык эчэйэн хайыһыйдыбыт диэн истибитим. Ити туһунан кэпсээр ону итигэнтэн араат устун бырахпытым. 78 сыллаахха Киевкэ чемпионат вооруженных сил СССР буолбута. Онно бастакы схваткаҕа туохтан Закавказскай военный округтан Азербайджан уола тахсыбыта мастер спорта. Ол уолун тустарбытыгар мин кинини бүөн киилэ тустубут, ону мин көтөөн тааран баран икки атааттары көтөөн тааран баран төбөтүнэн хаайан монюмуга ньаастым. Онно көбүөттэн бэйэтэ полностью өрүттүтэй кэлин. Бүтэ туга. Төбөтө туора бараабамма. Ону мен түөртэ тутаатыбын, ону отучча түөдэн чал түөрэ атахтыын иҥнин бар төөрөтэ бүтэ движение олорон. Алдырабаттаатыгын төбөтө тостооламман. Э моньо булганьыллаллар. О, онтола мин эттэм тустубаппын диэтем. Ону хайатлар генерал кэллэ, генерал-лейтенант Юросович Киевский военный округ киэнэ Дементьев диэн олох остуол охсохсо или хайга баран тустаан до конца ит. Ити киин өлөрбүккэр хайга баран. Иннэнэн Туоннам хаста кейин түөрт биэсте схватканы кыйдым, ол гынан атахтар талала туруора Көтөҕөн таары Көтөҕөн таары бырахпака туруоран ыытан Ол айхаатылар бу тоҕо бырахпаккын Моньолор бу кустанаалы диэн куттанан. Ол курдук тустан бүппүтүм этэн. Онтола тустан бүппүтүм көбүргэ туохпун барсакка 25 саан. Ол Хевискойус Кубогын кыайбытым 12 киилэ Алма-Атаҕа уонна Хевискойус чемпионатыгар Минскэйгэ үһүс миэстэ буолбутум. Онно Ивановаскай Олимпиец икки кругу тустубута, мин тоҕус кругу тустубутум, 12 киилэ, биир яны тустубут икки. Кини икки кругу тустан каттарман барбыта. Уонна мин ол күн тустан бүппүтүм. Сүүрбэ Ол трамвайнаала. Онтон үс ыйга таскайдаабыттара туохтар. Военная прокуратура. Өлөрдүм диэн. Грузиннара, э, азыр Кавказтара баа көрөм диэн. Инньэнэн бүппүтүм тустан. Дьонтон Киевтэн кэлэн бараҥҥын Чурапчы спортивнай оскуолата кэлэн үллээбитин дьэ ити туһунан эмиэ кылгастык Оттон 2 кылтан миигин табаарыһым Байбал уонна Михаил Дмитриевич Гуляев оскуола директора ыҥыралланнар Чурапчыга тустуу мөлтөөтө, оскуола интернакка аатара, дуобат уонна легкая атлетика. Дуобакка 160, туохха легкайга 120 киһи баар, тустууга 49 оҕо баар диэн. Дьэ хайдара гинэҥҥинэн кэлииги хаҥаги хаҥалыы төттөрү уларытарабын. Биһиги уларытар кыахпыт туох, тоҕо диэтэххэ ким алуулаатаалла диэтэ, түөтэттаан да чемпиона баар буолбакка, Мишкин Николай Николаевы хайдах да кыайбат диэтэ. Аны Лёка Атлетика Гаврил Федорович диэн уон республика чемпиона баар диэтэ. Абсолютнай. Уонна Эмэн Эмэнович Мартунов иҥин диэн дьоннор ола биигин хаҥатыбат дьоннор диэтэ, тренердэр. Это кини туа глава, это арыылаах главата, параллельно тренер эбит. Эн эрэ кинилэр устатылаан баран барытын хаттаан эрийэ тутуохха наада диэн. Онно хаал диэн хаалларбыттара. 11 үлэлээбитим. Ол онно ити икки олимпиец таҕыста, участник. Айнитов Коля уонна Корякин Виталий. Уонна тустуу күүскэ айылла, сүүс түөрт он тустуука тиэттим, 104 эттэтэ. Манна бу трюмҥа үлэлии Уонна тугун курдук эмиэ аҕуон, хэттуон дуобатчыт, хэттуон котлет булбута. Уонна ити туохтар волейболлар уонна ким акробатика баар этэ. Түөртүнчэги. Ити курдук инэн иһин тустууну хайыннаран били онтон миигин Икки уон сылга байбал трюмҥа срочно кэл тустуу айынна аны эйигинэ дуо барыаҕа Чурапчыга срочно миэхэ кэлэн көмөлөс манна трюм хаҥа улахан залга залынан кэл диэн ыҥыран күн бүгүнэ диэн бу үлэлииллэбит табаарыспынан Нин Павел Павлович Дьэ уоннатан бырааттыы наҕабыһынна бириистэрин туһунан дьэ улахан күрэхтэһии ыытыллар ити туһунан эмиэ Хаамай бу хахайры ыытыллар хапсаҕайга турнирдартан хаамай улахан приистээх призовой фоннаах уонна хаамай элбэх участниктаах 395 киһиэхэ бэйэнэ биир эрэ тугунан барар. Холор ыйааннарынан биир возраска эрэ. Оттон бары күрэхтиилэр барыта иккилүү-үстүү возраһынан ыыталлар уонна онтугаларын күрэхтиитэ 300-400. Биэнэ ола биир возраска 400 кэти участниктаах. Хамай участниктаах күрэхтии уонна хамай престижный күрэхтии ыытан бу 14 ыытты буолар. Барыта улахан үрдүк таһымнаахтык уонна тэрээһиннээхтик дьон барыта сөбүлээн телевизорга санан участниктар бары довольнай хапсаҕай ыытар улахан элбэх өҥөнү оҥордо турнир. Уонна элбэх приз туруорааччылар, спонсордар кытыннылар. Бииргэ төрөөбүт хэттиэҕит? Хэттэ бииргэ төрөөбүт түүбүт. Этэ онто убайбыт эрдэ түөртэн саагар эрдэ бүтэ. Граммнары гына таба таппахтахы. Кини Икки олаана почетная грамоталаата туохтан Верховная Советтан Хахэртэн Чиряевтан үлэлииллэн инсульттаан инфарктаан морҕон курдук аҥар өттүнэн үлэлээн өлбүтэ. Наар үлэ диэн баран умса түспүкэр. Онно ити хаамай тустар братым Юмини олимпийский чемпион, икки тылла олимпийский чемпион, биэс тылла чемпион Владимир Юминин аҕыс аҕыска тустубут. Ойуубат киһи чемпионун кыайбыт. Хитачи диэн Олимпиада иккис призерин Япония явно технически кыайбыт айнады. Бары күүстээх тустуу быраатым Моисей манна операция кэмигэр сүрэх операциятыгар эрдэ алта буо туохан пенсиятын ровно биэн биэс сааһыгар. Биэгиттэн кини үсүн тустуу кинээттеттим. 62 биэн эттигилэ. Эптэ Михаил Васильевич сиһилии кэпсээнин иһин махтанабын уонна бэйэҕэр өссө даҕаны уһуннук дьоллоохтук сылдьаргар